So, hello and welcome back to our Genshin Impact adventure. So, or Tibet adventure. So, today we're going to continue our quest. This is the story quest of Lisa, the troublesome work. So, I'll do the commission later on if we have some enough time to do it. So, let's go then. So the previous video is the in-game sound is really loud and you cannot even hear me speaking. Hopefully this one it is too. Hopefully. Let's go in. Hang on a bit. Okay. Kashidashi no kiroku wa jibun de onegai ne. Kinsho area no hon wa kashidashi dekinai wa yo. Ara, anata datta no ne?かわいこちゃん、会えて嬉しいわ。アフタヌーンティーに飲んだ濃いお茶よりも元気が出たわ。仕事中なのに心ここにあらずだな。ジン以外に真面目に仕事する人なんていたかしら。それでお姉さんのところに来たのは何か用かしら。それとも単に私に会いに来たのかしら。あら、人を喜ばせるのが上手ね。少し予想外だったわ。なあ、司書さんのおすすめの本ってないのか？おすすめの本？残念だけど、私のおすすめはほとんど禁書エリアにあるから貸し出しできないのよ。急に不穏な雰囲気が。な、そうだ、テイワット観光ガイドはどうかしら。旅人のあなたならきっと役に立つと思うわよ。おお、実用的な本だな。借りてみてもいいか？仕方ないから貸し出しリストを見てあげるわ。リサさんの仕事だろ、どこが仕方ないんだよ。あら、残念ね。今は貸し出し中よ。返却期限はとっくに過ぎてるんだけど。そういえばまだ返却されていない本が他にもあるわね。まったく。うん、腹が立つ。リュウ、気のせいか周りの雷元素の濃度が急に高くなった気がするぞ。はあ、面倒ね。返却期限を過ぎた本を回収しないと。そうだ、テイワット観光ガイドを読みたいのならお手伝いなんてどうかしら。今のリサさんすごく怖いぞ。ここは可愛い子ちゃんは優しいわね。さてさて、最初は栄光の風ね。じゃあ。 Okay, I accidentally pressed this space bar. Anyway, let's continue.Let's go to our souvenir shop. Okay then. So as you notice, I'm not doing the camera again because I'm still not, it's still not configuring it. Anyway, I think after this, maybe I will be doing some camera already.I'm so sorry for that. I'm still fixing it. Okay, we're here. Kawaii-ko-chan, 来たわね。じゃあ早速始めましょう。マージョリーさん、最近何か面白い商品はないかしら。あら、どうしてそんな目で私を見るのかしら。記念すべき日に記念品を選ぶのは当然でしょ。そうね、今日を。
面倒な仕事で人生を無駄にするため、初めて可愛い子ちゃんとお出かけした記念日にしようかしら。長記念品ならきっとリサさんが気に入るものがあるはずですよ。ご安心ください。 It seems new. そうですね。 Maybe. この方に選んでもらってはどうでしょう。特別なプレゼント感が増しますよ。え、旅人が選ぶのか。お一つお選びください。 Yes, this is a new. リサさんの心をつかむものがあるはずです。 New layout.お一つお選びください。これは柔らかくゆったりとした履き心地がポイントの商品です。特に女の子、いや女性の可愛さをより引き立てることができます。似たようなかぼちゃパンツを履いたお人形が多いので、可愛さの象徴みたいなところがありますね。かぼちゃパンツ？こんな子供っぽいものを履いていたら笑われてしまうわ。それともこういうのがあなたの趣味なのかしら。これでいいのか。選んだ後は変更できないぞ。お一つお選びください。これは冒険者協会の仲間が遺跡で見つけてきた宝物です。少しボロボロだけど中身は少なくとも千年の歴史があります。私には理解できませんけど。あら、これって北恐竜風光章の失われた第3巻じゃない。これでいいのか。選んだ後は変更できないぞ。I will look around again. お一つお選びください。かぼちゃパンツを履いた人形というのはこれのことです。可愛いですよね。まあちょっと怖いけど、他にも用途があったりするとかしないとか。ブードゥー人形？困ったわ。何か機嫌を損ねることでもしたかしら。これでいいのか。 No. お一つお選びく。 Okay. How to unlock this one? Maybe I will go for this girl. これは少しボロボロ。これでいい。さすが可愛い子ちゃん、よくわかってるわ。これは昔の人々の元素力について研究するのにうってつけの代物なの。ありがたくいただくわね。あら、そろそろ時間ね。ではマージョリーさん、バネッサの物語を。え、リサさんもバネッサ様がお好きなんですね。それならおすすめの品がたくさんあります。例えばこのバネッサ様の名前が刻まれた獅子の牙のペンダントとか、バネッサ様がかつて授与した騎士の勲章とか。ごめんなさい、バネッサ様の話になるとつい興奮してしまってもう返却期限が過ぎていたんですか。実はずっと持ち歩いているんです。リサさんと会ったら返そうと思ってて。はあ、バネッサ様を尊敬していることに免じて今回は許してあげるわ。はい、わかりました、リサさん。では次の本を探しましょうか。Oh, Lisa is kind of scary too. Okay, let's move on to Sarah. 鹿狩りへようこそ。2名様ですか。3名だぞ。これは失礼いたしました。お好きな席へどうぞ。注文。ご飯を食べてから本の話を切り出すのか。当然よ。面倒な仕事を優先してたら美味しいご飯もまずくなるでしょ。そこまで仕事が嫌いなんだな。最近ますます賑やかになってきましたね。早く注文しましょう、かわいこちゃん。注文はあなたのセンスにお任せするわ。
We don't have any that much stuff. よくある酒場のおつまみね。味が濃いから酒好きなお客さんたちに人気だって聞いたわ。これでいいのか？選んだ後は変更できないぞ。Seems that we cannot unlock this one. よくある酒これでいいのか？ Yes. 注文はできたかしら？じゃあ座って一緒にいただきましょう。煙たいわね。あなた若いのにこういうのが好きなの？かわいこちゃんという呼び名をどうやら考え直さなくちゃいけないみたい。ぷはー、お腹いっぱいだな。そろそろいいかしら。また嫌なお仕事の時間ね。サラさんに本の話をしましょう。他にご注文はありますか？いいえ、落ちそうになったわ。あとはイノシシプリンセスを。イノシシプリン？すみません、そのようなメニューはありませんが。本だよ、借りてた本。ああ、本ですね。ごめんなさい、お借りした後ちょうどお店が繁忙期に入ってしまってすっかり忘れていました。ごめんなさい、リサさん。仕事が終わったら図書館に返却しに行きます。ええ、もう忘れないようにね。かわいこちゃん、次の場所に行きましょう。 OK、 Let's go to the third one. It's just right over here.ここで最後よ。え、この二人。あ、気に入ったお花がありましたらすぐお包みしますよ。そういえば、花の香りのないデートはロマンがないってどの本で読んだのだったかしら。あら、分かってるわね。じゃあお言葉に甘えようかしら。リサさんへのプレゼントですか？どのお花にいたします？タンポポは店長のフローラさんが一番好きな花です。ここの看板でもあります。普通花屋さんにタンポポは置かないでしょ。扱いが難しいですし。でも店長はそのふわふわとした感じがお気に入りなんです。そういえばフローラさんもそんなイメージがありますよね。これでいいのか？リサさんへのプレ無評花なら本当に。ただリサさんは雷の力。これでいいの？ No. リサさんへのプレゼント。え、私、あ、でも一つだけ気づいたことが。リサさんへのプレゼントで、このバラはとある店長はこの花を好きな人がいるかもと言っていました。今はこの一束しかありません。これでいいのか？ Yep. We go into rows. いろいろと考えてくれたのね。それともバラの魔女という名前を聞いたことがあったのかしら。モンドに戻ったらもう新鮮なバラを見る機会はないと思っていたけど、これはいい兆しになるかもしれないわね。さて、そろそろ本題に入ろうかしら。本題ですか？お花を買いに来たわけではないのですか？はあ、やっぱりそういう反応をするのね。白の姫と6人の小人は覚えているかしら？それは、その、どうしよう。本をなくしてしまったんです。この前そろそろ返却期限になると思って図書館に返そうとしたんですけど、いくら探しても見つからなく、誰かに取られてしまったのかもしれません。ずっと枕元に置いてたのに。まずいぞ、リサさんが爆発するかも。あら、聞こえているわよ。へい、
本当に誰かに取られたのならドンナのせいじゃないわ。責任は本を盗んだその人にあるもの。3倍いや10倍返しにして支払ってもらおうかしら。やっぱり怖い。それについては心配ないわ。私が図書館の司書である限り一冊の本もなくさせはしない。全ての本には特別な元素表記をつけてある。だから手がかりはゼロじゃない。もしかして本当のリサさんってすごく真面目だったり。かわいこちゃん、あなたも強い元素感知力があると聞いたわ。やってみる。元素感知力？ああ、わかったぞ。元素資格で手がかりを探してみよう。 Okay. タンポポなんてもちろん立派なものだよ。 Elemental Sight. So before we go...Genshin has a new... 私は、いい New story quest, this Mono quest, and an event. This one, I already done the... This one, and this one need to be AR28. And we are still far away from that, I suppose. So yeah, Just do this. Here we go. 痕跡を見た感じ、確かに盗まれた可能性が高いわね。どんなのせいじゃないんだな。けど、禁書エリアの本でもないのに盗む価値なんてあるのかしら。変わった独占欲ね。次はどうすればいいんだ。かなり弱い元素反応だけど、犯人は本を場外に持ち出しているみたい。かわいこちゃんにも見えるわよね。その痕跡をたどって相手の居場所を探しましょう。最安値だよ。 OK, let's moving on to our next location. Just a moment, the music is so...I could lower that a bit. There we go. ここの元素の痕跡、少し強いわね。本を盗んだ相手はここで休憩したみたい。痕跡はまだ伸びている。追跡を続けましょう。We're going up, going up, going up, going up. Yep, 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 yep. I think it's beyond that log right over there.There we go. Right over there. Should we kill it? Maybe no. この周囲にはいないわ。ずいぶん遠くまで逃げるのね。犯人はアジトに戻るつもりか。This time we're gonna teleport because it's kind of a long way around. Okay, we'll go. Right there. この近くにあるはずよ。元素資格なら。魔力の流れさえも見えるわ。魔力の流れをたどって本を探しましょう。We just need to follow this track, I suppose. Yeah. Oh. Yeah, here.
は遺跡に住んでるのか？モンドの人をそう一括りにしないでほしいわ。それにどちらかというと、犯人は人に好かれないお邪魔虫って感じがするわね。私も同じことを考えていたわ。そうね、アビス教団の可能性が高いと思う。もともと神出鬼没な奴らですもの。それにこの遺跡の入り口に施されている元素封印もアビスの魔術師の魔力と似ているわ。封印？どう解けばいいんだ？また手間がかかったりしないよな。この程度の元素力で私を止めようなんて。うえ。Seems so easy. 入りましょう。あ、これが仕事モードのリサさんか。Level 19. We're already maxed out our character. And we need to ascend those characters also so that we could get higher. 中は意外と広いんだな。まだ奥に行くのか？借りた本は返してもらう。例外はないの？Seems they didn't change this one. And I suppose it should be here, not be there. Okay. Let's go. Whoa, that was close. Whoops.ビリビリさせないとね。Let's finish this dungeon pass. Okay, here we go.
ちょっとビリビリさせないと。しびれさせ。はっはっ。いけ。はっはっ。やっ。そりゃ。はっ。はっ。はっ。お前たち、どうしてここに？ Oh, the change of voice. あなたたちがどこに隠れていようと興味ないわ。本を返してもらうわよ。アジトに隠れて封印までする暇があるのに、貸し出し手続きをする時間もなかったの？ I think they didn't change this one. 人の仕事に対する敬意がないわね。あの本のためか。モンドにも。あの秘密を理解する人間がいたとは。Done talking? 貴様は誰だ？図書館の司書よ。まだ質問はあるかしら？本を返してちょうだい。これが最後の警告よ。正体を隠すとは。ならばなおさら本は返せない。あの秘密に関わるものだからな。貴様何をする気だ？この元素力まさか。うん、人の話を聞かない方には少しばかり罰を与えてあげないとね。仕事って本当に面倒よね。さて本を探しましょう。この近くにあるはずよ。 All right. That was a little punishment.Right over there. 白の姫と6人の小人だな。名前、ええ、本が無事でよかったわ。でないと。でないと、なんだ？あれ以上すごい罰があるのか？でないと、私の薬剤学の研究成果を身をもって体験してもらうことになるわ。それにしても。禁書エリアに分類されていない本をどうして盗んだのかしら。私がつけた表記以外、特に異常な元素反応もなさそうね。そうだな。普通におとぎ話の絵本だな。でも図書館の司書として面倒な仕事はこれで終わりよ。そんなに興味があるなら貸し出ししましょうか。期限は無期限よ。あなたのことは借り手ではなく保管人として登録するわ。俺は信頼に値する市民への特典なんだから。特典というより面倒ごとを他人に押し付けたような感じがする。あら、私の仕事に何か不満でも？物分かりがいいわね。あなたを助手にしてそばに置きたいくらい。じゃあ今日のお仕事はここまで。先に戻っているわね。あなたも図書館にいらっしゃい。保管人としての登録手続きをするわ。 So that's the troublesome work for Lisa's Turquoise, I suppose. So we'll be going back to the headquarters to finish our quest.So we have still a lot of time to do. A lot of time. I think we can go do our basic tasks or the daily routine. Basically, finishing the commissions and doing some extras. So that we can reach AR20 in no time.Hopefully, because I can't wait to go to Liwei Harbor.
帰りなさい。本の保管手続きはもうできたわよ。ありがとう。あれ、そういえば何か忘れてるような。あそこの棚にあるの、テイワット観光ガイドじゃないか。しかもいっぱいあるぞ。実はテイワット観光ガイドって定期刊行されてるものだから、正式な所蔵品ではないの。はあ、好きなものを持って行っていいわよ。今日の助手としての報酬ね。あなたがいてくれたおかげで面倒な仕事も少しは面白かったわ。テイワット観光ガイドはオイラたちを釣るための餌だったのか。城を出て地下遺跡まで本を探すことになるのは少しばかり予想外だったけど、巻き込んでしまったお詫びにこの記念品もあげるわ。わあ、リサさんわざわざ用意してくれてたのか。今度一緒にお出かけした時に渡そうと思っていたんだけど、今度のことはまた今度にね。期待しといて。So we're done. Okay, we need to get some books. Where is it?Take a Tibet travel guide. Okay, there we go. All right, we're done.And I have still some room to explain you guys about more new stuff though. How can you do the rest? I mean, how to rank specifically. So first things first, doing the commission is one thing. Finish all of them and you're done.The farming one is doing this part because it gives you 100 XP per battle and you have 120. But on November patch, I think this will be increased to 160, I suppose. 冒険も商売もチャンスは一瞬なの。And the next one, you should do your handbook test, which is I'm not doing yet. Since I've been busy around doing this stuff. And finishing this one, you can give 100 XP per chapter, which is kind of handy also. So...Also, boss battle. So talking about boss battle, there's a lot of them. So this is the one I've been talking about. You will get 100 XP per attack. And this one is the Fatui Electro Sin Mage. And Abyss Mage. Cryo Mage though. The Ruin Guard. The Wooden Shield. We already seen this one.And this one, Electro Hypothesis. I know how to beat this stuff. I already explained it in my previous video. I think I'm gonna do it. And this is the new Cryo Rejuvenile, huh? Again, it's the Cryo Rejuvenile. Rejuvenile? Whatsoever.Oh, this is the new one. Fatui Skirmisher Vanguard. And this one also. There's a lot of new stuff. This new. Typically, there's a lot of new stuff. So, let's stop explaining stuff. Let's get to work. Let's go first here.
Okay. Oh, hi. Okay, it's base, right? Gonna land. 3, 2, 1, land. Okay, that's done. Okay. 200. Next one, which is in the Falcon Coast. Yeah, it's another boss fight. It's a mod fight. Well, I like it. No. So we can go first blue. No. Ow. It's beyond the border. Hmm.
Oh, didn't see that. Okay. There's a big mage. And we need to stop fire. We got down. So we will be here 18 in a matter of few minutes. Oh dear. It's outside of the city. But your problem, huh? Stop jumping! Okay, I know you're excited. Come on, stop. Oh, there we go. Bye, Arthur. Oh! Seriously? Why it should be there? Wait, hold on. No. How to smack him? Bye. Another one despawned. He didn't die. And now, no, it's not that. No, it's that. Will be here. Oh, I already been here last time. Well, it's not bad going back in. Oh.
風と共に去れ。よっ。健康よ、世の乱れを切り尽くせ。ミュージック、はっ。人は、は。よ、待って、急がないと。はっ、はっ。Nice. So we are AR.Get the oh there. We are already AR 18. Got it. Got it. I think we can handle this Abyss Mage warrior. Let's kill it. Nope. To teleport. Since we are near the town.So I might skip this one. Commission right there. Hosta Sinye.Expedition. I'll just expedition attack her once more for sure. Hosta Sinyen o mezasu. Here we go. I think. How much fish we have? Oh. Okay, we're gonna have one pull today. Let's pull one. Hopefully we're lucky. Or not. Let's go. Let's pull one. Pull. This is my spot. Go.It's a sword. It's a claymore sword. Never mind about that. I don't bother. Anyway, that can be used by our... Oh, it fits. Yep, it fits.Pets, that's totally the pet store. I will just enhance this a little or max it, I suppose.
オッケー。マックス。Kinda cool though. Cool sword. And... Okay. Here also... Worship overall. And we are now level 6. Okay, I think that's all for now. Hopefully guys you enjoy it as much as I do. Click like if you like it. If you dislike it, dislike anyway. Subscribe for more upcoming videos about Genshin related stuff. And stay tuned for the exact video I'll be. It will be my personal PC build. And hopefully you will like it as soon as I post it. So catch you around guys, stay safe, and bye bye. まだ大地を歩く時代の物語、天空の竜が空から降り立ち世界のよろずに好奇を抱く。竜は自ら答えを探し雑然とした世に目を回す。風の歌い手が琴をつなびき、天空のライアーがそれに答えた。竜は好奇に駆られし幼子で過去の苦悩を忘却せしと